الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أطعني دخل الجنة ومن أصاني فقد أبى أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jemaah solat subuh Masjid Raya An-Nur Provinsi Riau, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, para alim ulama, kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, malam tadi kota kita disiram air hujan. Mudah-mudahan ini tanda-tanda keberkahan di negeri kita. Banyak tempat-tempat lain sudah lama tak hujan panas. Alhamdulillah, malam tadi lebat sampai menjelang subuh pun masih hujan. Semua adalah karunia Allah. Yang menurunkan hujan adalah Allah Ta'ala. Kita bersyukur telah dapat tunaikan satu perintah yang besar dari Allah Ta'ala, iaitu solat subuh dengan cara yang terbaik, berjemaah di masjid. Kita bersyukur Allah Ta'ala jadikan kita orang yang beriman. Kita bersyukur Allah Ta'ala masih bimbing kita untuk taat kepada Allah Ta'ala. Hadirin hadirat, tuan-tuan perempuan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, kita semua adalah hamba Allah. Kita mesti taat kepada Allah, yakin bahawa yang maha berkuasa hanyalah Allah, yang menentukan segala-galanya adalah Allah, yang bisa buat segala-galanya hanyalah Allah Ta'ala. Selain daripada Allah adalah makhluk. Seluruh makhluk berhajat kepada Allah. Seluruh makhluk tak bisa buat apa-apa, tak bisa melakukan apa-apa tanpa kehendak Allah. Seluruh rencana-rencana yang dibuat tidak akan terjadi kecuali atas izin Allah. Seluruh strategi planning yang dibuat tidak akan terjadi kecuali atas pertolongan Allah Ta'ala. Maka kita sebagai hamba, mintalah kepada Allah, harap hanya kepada Allah, bergantung hanya kepada Allah, karena hanya Allah lah satu-satunya zat yang maha berkuasa. Selain daripada Allah tidak ada kuasa apa-apa, tak bisa buat apa-apa dan tidak ada apa-apanya. Yang berkuasa hanyalah Allah.
Yang menentukan segala-galanya di dunia dan di akhirat hanyalah Allah Ta'ala. Kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita ini semua adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ingin selamat, kita amalkan sunnah Nabi, kita ikuti arahan Nabi, kita taat dengan apa yang diperintah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita beradab seperti adab Nabi, kita bergaul, berakhlak dengan sesama manusia seperti mana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita latihan fikir risau kita pun seperti mana fikir risau Nabi. Kita lanjutkan perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kajian subuh pada pagi ini kita akan sambung kajian hak sesama muslim, arahan Rasulullah SAW tentang hak sesama muslim seperti mana dalam kitab Muntakhab Hadis. Baik, kita akan awali dari hadis riwayat Imam Ahmad an Khalid ibni Abdullah Al-Qasri rahmatullahi alaih qala haddatsani abi an jaddi radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuhibbul jannah? Qala qultu na'am. Qala fa ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika. Dari Khalid bin Abdullah Al-Qasri rahmatullah alaih, ia berkata bahawa aku diberitahu oleh ayahku dari kakekku radhiyallahu ta'ala anhu bahwasanya ia berkata Rasulullah SAW dulu pernah bersabda, atuhibbul jannah? Apakah kamu menyukai surga? Apakah kamu menyukai surga? Cinta dengan surga, ingin masuk surga? Qala qultu na'am. Aku jawab, ya benar wahai Rasulullah, saya mencintai surga, ingin masuk surga. Kemudian Nabi SAW bersabda, fa ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Kalau begitu, hendaklah kamu merasa senang jika saudaramu mendapatkan apa yang kamu senangi untuk dirimu sendiri. Kalau begitu, hendaklah kamu merasa senang jika saudaramu mendapatkan apa yang kamu senangi untuk dirimu sendiri. Senang dengan apa yang orang dapat. Yang orang dapat itu kita pun sebenarnya ingin dapat juga. Kita ada sifat apa Ustaz? SMS. Senang melihat orang senang, bahagia melihat orang lain bahagia. Apa lagi? Jangan susah melihat orang lain, jangan susah hati melihat orang lain. Jangan sampai kita senang hati melihat orang lain susah. Patutnya kita ada rasa bahagia jika saudara kita dapat nikmat. Kawan wisuda, kita pun senang. Apa sebab? Kita pun ingin wisuda seperti kawan, ya kan? Kawan dapat kerja gaji besar, kita pun senang. Aku pun nak juga macam dia, kita pun senang. InsyaAllah. Kawan satu angkatan sudah lulus, sudah wisuda, sudah dapat kerja gaji besar, dapat isteri cantik soleha lagi, kita pun senang. Kenapa? Kita pun nak dapat nikmat yang sama. Kawan kita dapat cucu, kita pun senang. So kita pun senang kalau dapat cucu, Pak Haji. Allahu Akbar.
anak kawan kita juara di kelas, di sekolah bang, kita senang kerana kita pun ingin anak kita juara juga. Anak kawan kita hafal Quran 30 juz, macam mana hati kita? Kita pun ikut senang. Apa sebab? Sebab kita pun ingin anak kita jadi hafiz Quran. Kira-kira setelah tanggal 27 November nanti, semua calon-calon yang bertanding ni, pilgub, pilkada, pilwako, bisa nak mengamalkan hadis ni ya? Dia senang paslon lain menang, seperti mana sebenarnya dia pun ingin menang juga. Hendaklah kamu merasa senang jika saudaramu mendapatkan apa yang kamu senangi untuk dirimu sendiri. Macam mana tu? Allah ni berat. Yang satu ni berat. Ada sebagian orang kita ni punya sifat apa? Kalau orang dapat nikmat, kalau orang hidupnya susah, dia kasihan. Kasihan ya, susah hidup dia. Dan dia tak sampai hati lihat orang kampung dia, lihat orang-orang dekat dengan dia susah, dia tak sampai hati. Ni mesti aku tolong, ni mesti aku bantu dia, ni kasihan dia. Tapi kalau orang lain dapat nikmat lebih daripada dia, dia tak siap. Dia tak suka orang lain susah, bagus. Tapi dia tak siap pula kalau ada orang lain lebih beruntung daripada dia, lebih kaya daripada dia. Itu dia tak siap. Ustaz Rashid, apa dia selesai skripsi dulu? Padahal dulu dia belajar dengan aku tu. Aku belum siap lagi, dia dah selesai dulu. Ini masalah ni Ustaz Rashid. Hendaklah kamu merasa senang jika saudaramu mendapatkan apa yang kamu senangi untuk dirimu sendiri. Bahagia dengan kebahagiaan orang lain, susah hati dengan kesusahan orang lain. Sudah dapat belum sifat ni? Sudah? Sudah dapat dah? Ustaz Rashid dah dapat sifat ni? Alhamdulillah. Pak Komandan dah dapat dah? Oh, ini dah lama dapat dah. Baik. Ini melalui mimbar kajian subuh ini saya mengajak kepada semua yang hadir di masjid maupun yang menyaksikan secara live di Penspek Masjid Raya An-Nur, mohon sama-sama kita jaga ukhuwah Islamiyah, persatuan umat. Jangan sampai kita bergaduh, berpecah belah menjelang tanggal 27 November. Jangan saling hujat, jangan saling fitnah. Ni untuk Pilgubri ni, di setiap pasangan ada ustaz di situ, ada ulama di situ. Jangan satu sama lain saling fitnah, saling hujat, saling jelekkan. Black campaign, kampanye hitam, kampanye yang akan menyerang, memburukkan, jangan. Apa sebab? Sama-sama ni kita simak, kita hayati. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad dan Imam Tabrani, Nabi SAW beritahu, laisa min ummati man lam yujilla kabirana. Tidak termasuk umatku orang yang tidak memuliakan yang tua di antara kalian. Wa yarham saghirana, tidak menyayangi yang muda. Wa ya'rif li'alimina haqqahu, tidak menunaikan hak orang alim. Bapak Ibu sekalian, berhati-hati. Jangan sampai kita menjelekkan, mencaci maki. Jangan. Tidak termasuk umatku, kata Nabi, orang yang tidak memuliakan yang tua, tidak menyayangi yang muda,
tidak memuliakan orang alim, tak menunaikan hak orang alim. Berhati-hati, berhati-hati. Jangan sampai selama ini hubungan baik, ini gara-gara pemilihan kepala daerah, rusak hubungan baik, berselisih, blokir nomor handphone, nomor WA, tak mau lagi angkat telefon, tak mau lagi jumpa. Biasanya sering ngopi, sarapan sama, sekarang dah tak mau lagi dah. Selisih jalan, buang muka. Jangan. Selesai besok pilgub, pilkada, pilwako, yang bertanding duduk semeja makan sama-sama, kita pula yang berselisih, kita pula putus silaturahim. Maka kepada kita semua saya mengajak, silahkanlah, pilihlah siapa yang kita nak pilih. Perjuangkan siapa yang nak kita bantu supaya menang. Tak apa. Tapi jangan sampai rusak silaturahim kita, ukhuwah Islamiyah kita jangan sampai rusak. Besarkanlah lampu pelita kita tanpa harus mematikan lampu pelita orang lain. Besarkanlah lampu lilin kita, cahaya lilin kita, tanpa harus padamkan cahaya lilin orang lain. Tak apa. Buatlah, berjuanglah. Tapi hargai pula pilihan orang lain yang berbeda dengan pilihan kita. Hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Menyampaikan ringan, mendengarkan perkara ni memang ringan. Yang berat apa Ustaz Rashid? Oh, kalau nak amal, Masya Allah, Masya Allah. Kita lanjut. Hadis diriwayatkan oleh Daruqutni dari Jabir radhiyallahu taala anhu, ia berkata, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Orang mukmin itu ramah dan menyenangkan. Al-mu'minu ya'lafu, orang mukmin itu ramah, wa yu'lafu, dan menyenangkan. Itu orang mukmin. Ciri orang mukmin apa? Ramah. Apa tanda orang ramah, Ustaz? Abang tu ramah lah. Apa tanda satu orang tu ramah? Apa tanda dia? Pertama, jumpa orang lain, dia ucap salam, dia senyum, Assalamualaikum, senyum dia, senyum. Tengok wajah dia kita suka. Bukan berkerut macam jeruk purut, dia masam, dia menakutkan, macam harimau nak menerkam dia. Itu tak betul orang mukmin begitu. Orang mukmin itu kata Nabi ramah dan menyenangkan. Ucap salam, senyum, tanya kabar. Masya Allah. Orang rindu kalau tak jumpa kita. Jawab. Bila lagi nak jumpa dengan ustaz tu ya, dengan abang tu ya, rindu. Bila lagi nak makan sama-sama ya. Orang rindu. Orang mukmin kata Nabi ramah. Jangan sampai sebaliknya. Jumpa orang buang muka, sombong, belagak, cakap ketus, kasar, membentak-bentak. Jauh dari ciri orang mukmin. Wala khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu. Tidak ada kebaikan pada diri seseorang yang tidak ramah dan tidak menyenangkan. Tidak ada kebaikan pada diri seseorang yang tidak ramah dan tidak menyenangkan. Kemudian Nabi kata, wa khairun nas
anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang adalah yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, hidup di dunia ni tak lama. Banyak-banyaklah buat kebaikan. Di dunia ni tak lama, maka banyak-banyaklah buat amal, bantu orang lain. Pakai apa nak bantu orang, Ustaz? Saya ni orang miskin. Yang kaya bantu orang lain dengan harta. Yang tak ada harta bantu orang lain dengan tenaga. Bantu orang lain dengan ide. Bantu orang lain dengan apa yang bisa kita bantu. Ustaz, saya tak ada harta, saya tak ada tenaga. Bantu orang lain dengan ilmu. Tunjuk ajar orang lain kepada kebaikan. Arahkan orang lain kepada ketaatan. Bantu. Apa lagi? Orang tersesat jalan, kita tunjuk. Orang nak angkat barang, badannya lemah tak kuat, kita tolong. Orang nak nyebrang jalan, dia tak sanggup, kita bantu. Apa yang bisa kita buat? Kita beli makanan, antar ke rumah tetangga. Kita ada beli sesuatu, bagi ke anak-anak tetangga, bagi. Jadilah orang yang paling banyak beri manfaat kepada orang lain. Hadirin tuan-tuan yang mulia, inilah kemuliaan kita orang yang beriman. Hidup kita ni beri manfaat kepada orang lain. Kalaulah kita tak dapat beri manfaat kepada orang lain, minimal sekurang-kurangnya kita tidak menyusahkan orang, atau minimal lah. Ya Ustaz, yang terbaik apa? Beri manfaat pada orang lain. Kalaulah kita tak sanggup beri manfaat kepada orang lain, minimal apa? Minimal apa? Jangan susahkan orang. Yang terbaik memberi kepada orang lain, itu yang terbaik. Tak bisa memberi, minimal jangan minta-minta kepada orang. Itu minimal. Yang terbaik bahagiakan orang lain, itu yang terbaik. Kalau tak bisa, jangan buat sedih orang lain. Ini terutama kita sebagai anak ni. Kita sebagai anak, yang terbaik apa? Buatlah mak ayah kita bahagia. Buatlah mak ayah kita bahagia. Kita sebagai anak, buat mak ayah kita bahagia. Kalaulah tak sanggup kita nak membahagiakan mak dan ayah kita, sekurang-kurangnya apa? Jangan buat susah hati mereka. Yang terbaik apa? Kita bagi, kita memberi kepada mak, kepada ayah. Awal bulan terima gaji, mak ni ada rezeki sikit mak. Ya, ni ada rezeki ya. Untuk tambah-tambah duit belanja dapur, untuk beli pertalite, untuk jajan, bagi. Tak sanggup memberi kepada mak dan ayah, sekurang-kurangnya apa? Janganlah susahkan, janganlah minta. Dahlah memberi tak bisa, asyik nak minta saja. Astaghfirullahalazim. Sebagai atasan, pimpinan, tunaikan hak bawahan. Tunaikan hak bawahan. Kalau tak dapat tunaikan hak bawahan, sekurang-kurangnya jangan potong, jangan kurangi hak bawahan. Kalau dapat bagi lebih. Kalau dapat bagi lebih. Ini bonus akhir tahun ni. Bagi lebih. Saya tengok bulan ni awak rajin ni. Ni bonus, ni tambahan. Bagi lebih. Tunaikan hak bawahan. Kalau tak dapat bagi lebih, janganlah dipotong, janganlah dikurangi, jangan dizalimi. Sebagai bawahan pula, taat kepada arahan pimpinan. Selesaikan tugas dengan baik. Kalau tak dapat bekerja lebih, kalau tak dapat bekerja lebih melebihi standar SOP, minimal apa? Minimal apa? Minimal apa yang menjadi kewajiban kita, kita selesaikan. Tuan-tuan yang mulia, jadilah orang yang paling banyak beri manfaat kepada orang lain.
Allahu Akbar. Dulu ada satu orang kaya. Apa amalannya? Tiap malam dia cari rumah orang miskin. Dia datang. Bukan orang miskin datang ke rumah dia. Dia datang ke rumah orang miskin malam-malam. Dia bawa makanan, dia bawa duit. Dia ketuk pintu, bang. Tak. Apa dia buat? Dia letak je depan pintu. Makanan dia letak depan pintu rumah orang-orang miskin. Letak makanan, letak duit. Tak ada diketuk. Assalamualaikum pak. Buka pintu. Ni. Jangan lupa tanggal 27 tak ada. Foto dulu, naik media, panggil wartawan. Tak ada. Dia letak depan pintu. Lepas itu pergi. Banyak orang miskin dia tolong. Orang miskin ketika dia bangun pagi, dia nak pergi solat subuh, dia tengok depan pintu rumah ada makanan, ada duit. Dan orang miskin pun tak tahu yang hantar tu siapa. Kapan tahu? Ketika orang kaya tadi meninggal. Jenazahnya dimandikan, ada bekas di bahu kanan dia ni, bekas memikul barang-barang, bekas. Dan setelah dia meninggal, orang-orang miskin di kampung tu tak jumpa lagi makanan, duit di depan pintu ketika subuh. Di situlah orang baru tahu, oh Pak Haji itulah berarti selama ini. Masya Allah. Dah meninggal baru tahu. Agak-agaknya kita boleh ke macam tu ya? Saya pun tak dapat lagi. Allahu Akbar. Macam mana? Semua kita niat amal ya, insya-Allah. Dan semua niat amal insya-Allah. Mesti kita suburkan sifat sayang. Kita ni orang Melayu, orang Islam, diajar dengan lemah lembut, berkasih sayang. Dalam hadis riwayat Imam Abu Daud, Nabi SAW beritahu, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Orang yang pengasih akan dikasihi oleh Allah Zat yang Maha Pengasih. Irhamu ahlal ardi yarhamkum man fis sama. Kasihanilah, sayangilah penduduk bumi, maka penduduk langit akan kasih kepada kamu. Sayangilah penduduk bumi, niscaya penduduk lain akan sayang kepada kamu. Orang-orang pengasih, orang-orang yang penyayang akan disayang. Orang yang pengasih akan dikasihi. Maka Bapak Ibu sekalian, mudah saja rumus hidup ni. Mudah, sangat mudah. Apa dia? Kita akan tuai apa yang kita tanam. Kita tanam kebaikan, kita tuai kebaikan. Kita tanam bibit-bibit permusuhan, apa yang kita tuai? Kita tuai jugalah musuh di mana-mana. Kita tanam bibit-bibit kebaikan, maka kita akan tuai buah kebaikan yang kita tanam tersebut. Dulu saya pernah dapat nasihat. Mana dulu ya? Masih di Malaysia. Ustaz Rashid. Kalau Ustaz diminta untuk setiap hari menangkap 5 ekor kupu-kupu, apa yang Ustaz buat? 1 ekor kupu-kupu 1 juta, 5 ekor 5 juta. Macam mana cara Ustaz mencari kupu-kupu? Diminta setiap hari 5 ekor. Macam mana caranya? Mana nak cari? Pergi ke taman. Taman apa? Taman bunga. Bukan taman makam pahlawan. Pergi ke taman bunga. Cara yang paling mudah, paling cepat, macam mana cara?
supaya kita mudah dapat kupu-kupu yang banyak. Kita buat taman lah. Kita buat taman, kita bersihkan tanah, kita cari berbagai-bagai bibit bunga, kita tanam, kita pupuk, kita rawat sampai keluar macam-macam warna bunga, berbagai jenis bunga di taman yang sudah kita buat. Ketika bunga sudah mekar, sudah banyak ngembang, apa yang terjadi? Datanglah kupu-kupu yang banyak juga. Kata guru kami dulu, Rodi, engkau ni kalau ingin banyak dapat kemudahan dalam hidup, kau buatlah taman bunga banyak-banyak. Dan kalau kupu-kupu tu kita umpamakan rezeki, kalau ingin lapang rezeki, mudah rezeki, banyak rezeki, kalau kupu-kupu tu kita umpamakan rezeki, maka yang patut kita buat apa? Perbanyaklah membuat taman-taman bunga dalam hidup kita. Caranya macam mana? Buat kebaikan sebanyak-banyaknya. Sebab kita tidak tahu dari kebaikan mana yang nanti akan menjadi sebab terbukanya pintu-pintu rezeki, kemudahan hidup. Bapak Ibu sekalian, setiap dosa maksiat, kejahatan yang kita lakukan, itu akan menutup pintu-pintu rezeki kita. Sekali kita tipu orang, 2 kali kita tipu orang, habis tu orang korban penipuan tu dia kata apa? Kau besok kalau jumpa dengan dia, berurusan dengan dia, jangan kau percaya, jangan kerjasama dengan dia, jangan kau dekat dengan dia. Sekali kita jahat dengan orang, korban orang kita jahat tadi, korban kejahatan kita tadi, dia akan beritahu kepada yang lain, kau jangan berurusan apapun dengan dia. Akhirnya apa? Hidup kita jadi sempit, rezeki kita pun jadi susah. Maka kalau ingin rezeki lapang, hidup kita mau mudah, caranya macam mana? Buat kebaikan sebanyak-banyaknya. Dan Bapak Ibu sekalian, tidaklah setiap orang kita bantu, dari situ pula kebaikan, balasan kebaikan kita dapat. Tidak. Kita bantu Ustaz Rashid, tiba-tiba yang membalas yang lain. Kita buat baik di Dumai, tiba-tiba kita dapat balasannya dari Meranti. Kita tak tahu. Kita tak tahu. Siapa yang kita tolong, tak mesti dari orang kita tolong tu kita dapat kebaikan. Maka kepada kita semua saya mengajak, saya merayu, buatlah kebaikan sebanyak-banyaknya. Tebar kebaikan, lakukan kebaikan. Buatlah taman bunga seluas-luasnya, tanamlah bunga sebanyak-banyaknya. Insya-Allah akan datang kupu-kupu yang indah ke taman-taman yang sudah kita buat. Faham? Faham? Jangan jadi seperti ikan lele. Apa pula ikan lele ni? Tadi kupu-kupu, ni ikan lele pula. Jangan seperti ikan lele. Tahu sifat ikan lele apa? Tahu? Ikan lele dia senang di air keruh berlumpur. Ikan lele. Tangkap ikan lele tu dari air keruh yang berlumpur tu, tangkap, pindahkan ke akuarium yang airnya jernih. Seperti akuarium ikan mas koki tu, kan jernih tu. Tangkap ikan lele, letak di akuarium yang airnya paling jernih. Apa yang ikan lele buat di situ? Dia akan keluarkan lendir dari badannya sehingga air jernih tadi jadi keruh lagi. Faham? Faham tak? Jangan jadi ikan lele. Suka membuat keruh suasana. Senangnya di tempat-tempat yang kotor, jorok, keruh, yang jernih pun jadi keruh. Kita orang beriman, yang keruh tu dijernihkan, yang kusut tu diselesaikan.
Bukan kita yang buat kosot, kita yang buat keruh. Orang di kampung kita tenang, damai je. Pindah kita ke situ bergaduh sekampung. Masalah kita ni. Di kelas nyaman je kuliah, nyaman kuliah. Masuk Ustaz Rashid di situ, ribut di kelas tu. Apa sudah jadi dengan Ustaz Rashid ni? Ikan lele Ustaz ni kata. Faham ya? Jadilah orang yang beri manfaat. Jangan buat orang lain susah, jangan buat orang lain bergaduh. Jadilah kita orang beriman yang kehadiran kita dirindukan. Berpisah jauh dirindukan, bila lagi nak jumpa dengan Abang Rashid tu. Baik betul, ramah betul. Kalau kita pergi ke An-Nur, tengok senyum dia, Masya Allah. Walaupun jauh berjalan tempat parkir ke masjid, hilang pun nak jalan kaki dari tempat parkir yang jauh, kena tengok senyum. Abang Rashid, Masya Allah. Ini adalah parkir jauh, karyawan An-Nur muka masam-masam. Tambah berat lah orang jemaah datang ke masjid An-Nur. Mudah-mudahan tidak Ustaz. Baik, kita sudah sampai pada waktu syuruk. Lepas ini kita persiapan untuk solat sunat isyraq. Semoga kajian subuh kita pada pagi ini Allah Ta'ala beri kekuatan kepada saya yang bercakap, yang menyampaikan, untuk saya mengamalkannya lebih dulu. Dan Bapak Ibu yang mendengarkan juga Allah Ta'ala beri kekuatan, taufik untuk dapat mengamalkan apa yang didengar. Semua niat amal insya-Allah. Jadi orang beriman yang beri manfaat kepada orang lain insya-Allah. Jadi orang beriman yang ramah, menyenangkan. Jadi orang beriman yang beri manfaat sebanyak-banyaknya kepada, bukan hanya kepada orang beriman yang lain, kepada makhluk-makhluk Allah yang lain di atas muka bumi ini. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.